Juunip 21-ani 2021 inuiattut ullorsiornitta nalliussinerani ulloq qeqqartoq Taseralimmi silataani katersuuppugut eqqaassutissamik ulersisoqassammat. Ukiorpassuarni sisorarnermik sisorartarfeqarnermillu suliaqarsimasoq ingerlatsisimasorlu Lars-Sverre Skifte 2019-imi upernaakkut toqukkut qimaguttoq maani Taseraliup silataani napatinneqartussamik eqqaassuserneqarpoq. Sisoraatinik ujakkaarluni sukkaniunnerit ilungersunarnersaattut oqaatigineqartartoq Arctic Circle Race. Tre, to, en. Ilisimaneqartutut Lars-Sverre Skiftep 1990-ikkut qiteqqusimalereersut aallarnersimavaa, taamanerniillu ukiut tamaasa ingerlanneqartarluni nunarsuarmioqatitsinnit peqataaffigineqarluartalersimavoq. Aallakaatitami matumani eqqaassutissamik uleersineq oqaaseqartullu malittarissavagut. Tamaavissi takkussimasusi tikilluakutsooritsi. Nuannaarutigaarput innuttaasut taama amerlatigisut peqataallutik, peqataajumallutik takkummata. Tassa Lars-Seeqqap eqqaassutissaa kiinaa uleqatillugu oqalugiarnissara tulluartinnginnakku, taamaammat oqalugiartinnanga Arctic Circle Race-ip siulittaasua Kasik, taavalu Lars-Seeqqap ukiorpassuarni qanimut suleqatigisimasaa Kilaasi nulialu Ansu siulliullutik uliissavaat. Takkussimasusi tamaavissi tikilluakutsooritsi. Persuarsioqaanga ullumikkut inuup nunatsinnut minnerunngitsumillu kommunitsinnut imaannaanngitsumik sunniuteqarsimasup ukioq mannalu 70-inik ukioqalerfissaraluani eqqaassutissaata ulerneqarneranut atatillugu peqataallungalu oqaaseqarsinnaagama. Siullermik Lars-Seeqqap nulia Ansu, ernerallu Aputsiaq, ernguttaaraallu marluk ilaqutaasusisilu tamassi pilluakutsooritsi. Aammalu immikkut qutsavigiumavara ukiorpassuarni Lars-Seeqqap qanimut suleqatigisimasaa Clausi. Lars-Seeqqap eqqaassutissalerneqarnissaanik aallaqqaataaniilli ullaaq manna tikillugu Lars-Seeqqamik ataqqinnilluni isumaginnittuusoq. Clausi, suliannut kusanartumut qujanarsuaq pikkoreqaatit. Clausi, piumaffigilaassavakkillu tamaavitta sinnerluta eqqaassutissamik suliarinnittumut Christian Rosingimut qujanerput apuutilaarumaarit. Isumaqarpungalu Christian Rosingip ukioqqortusereeraluarluni eqqumiitsuliortutut nammineq kiffaanngissuseqarluni suliani kusanarluinnartumik suliarisimagaa. Suliaq angisooq sunaluunniit kisimiilluni, inuup kisimiilluni suliarisinnaanngilaa. Taamaakkaluartoq inuup ataatsip piumassuseqarnermigut inuiaqatigiinnut qanoq angitigisumik sunniuteqarsinnaatiginera takusarparput. Sisimiut eqqaaneqaraangat Arctic Circle Race eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq. Aamma Arctic Circle Race eqqaaneqaraangat pinngitsoorani eqqaaneqartartoq tassaasarpoq Arctic Circle Race-ip aallarniissua Lars-Sverre Skifte. Lars-Seeqqamik siusippallaamik annaasaqarnerput tamatsinnut alianaraluartoq nuannaarpunga suliarisimasarpassuit kingumut nuannersumik eqqaallutigit tamaani katersuunnerput pillugu. Lars-Seeraq inuusimavoq tupinnaannartumik siunissamut takorluuisinnaassuseqarlunilu annertuumik eqqarsaatersortartoq. Aammalu sisorarnerup tungaatigut qamussuarnillu atuinissamut immikkut piginnaaneqarnermigut siullermik Maniitsup Kommunerisimasaanut kingusinnerusukkullu Sisimiut aamma Qeqqata Kommunianut nunatsinnullumi malunnaateqarluni inuusimasoq. Laarseeraq inuusuttuunermini ukiuni arfineq-pingasuni USA-mi Alaskamilu najugaqareerluni Maniitsumut angerlarami inuusuttoqatimi akornanni timersornerup tungaatigut nuannaartorineqarsimavoq. Aammalu ikinngutini peqatigalugu sisorarfiusinnaasumik pitsaasumik ujarlernermini apussuit nassaarisimavaat kingusinnerusukkut sineriatsinniit sisorartartut inuusuttut apussuarni katersuutsineqartalerneraannik kinguneqartumik. Laarseeqqap sisorarnerup tungaatigut piginnaaneqarnini pissutigalugu 1980-imi USA-mi ukiaanerani olympiadeqarnerani kalaallit qallunaallu nunanut allanut unammisartuinut sungiusaasuutigaluni aqutsisuusimavoq. Kingusinnerusukkullu nunatsinni sisorartartut kattuffianni aamma siulittaasuusimalluni. Isumaqarpunga oqaatsit ukua: Sunaluunniit isumassarsiaq qanorluunniit angitigilersinnaavoq Laarseeqqamut atussallugit assorujussuaq tulluartut. Nunarsuatsinni illoqarfippassuarni timersuutini assigiinngitsuni aaqqissuussisarnerit soorlu Sverigemi Vasaloppet, Berlinimi New Yorkimilu maratonit ilaalu ilanngullugit illoqarfiit ilisarnaataannut aningaasarsiornikkullu pingaaruteqalersimasut ilisimavagut. Laarseeqqallu angisuumik eqqarsaateqartarnerata piumassuseqarneratalu uppernarsarpaa nunatsinni timersornikkut aaqqissuussat angisuut nunallu timaani illoqarfimmi atortulersuutit qimallugit torrallatamik ikioqatigiinnikkut aamma aaqqissuunneqarsinnaasut. ACR-imi Laarseeqqap ima torrallassimatigivaa allaat Sisimiut ilisarnaataasa pingaaruteqarnerpaat ilagilersimallugu. Aammalu illoqarfipput Sisimiut 5500-nnguanik inulik nunarsuup assinganiluunniit ersinngitsoq nunarsuarmi sumiiffippassuarni ilisimaneqalersissimallugu allaat. Naak suliarujussuaq imaannaanngitsoq nunaqqatigiit nammineq kajumissutsiminnik suliaqartunik taamaallaat aningaasaliissutillu killeqartut atorlugit suliaagaluartoq. Qularinngilara Laarseeqqap ACR pilersinnialeramiuk takorlooreersimagaa pinngortitarsuatta apummik qallerneqarsimalluni pikkunassusersuata nunarsuarmioqatitsinnit kalaaleqatitsinnillu qanoq ajasoorutigineqartigisarsimanissaa. Imaluunniit ajasoorutigineqartigisarnissaa. Tassami uanga nammineq ACR-imi peqataasarninni uppernarsillugulu takusarpara pinngortitarsuatta alutornassusersua aamma silap pissusaata tiimimiit tiimimut qanoq allanngupallassinnaatiginera peqataasunut misigissutsitigut qanoq angitigisumik attuitigisarnersoq. Ilisimavaralu ilaatigut tamakkua pissutigalugit peqataasartuniit uteqqiaffigineqalersimasoq aamma peqataasartorpassuarnut inuttut eqqarsartaatsikkullu nukittunerulersitsisimasoq. Laarseeqqallu ACR-ip tungaanut nalaanilu tusaamaneqaatigivaa imminerminut peqqinnanngikkaluartumik ilaquttani takorpiassaarlugit unnuppassuarni sinippiassanani sulerujussuartarnini. Namminerlu uanga peqataasarninni takusarpara peqataasuniit aammalu nunatta avataaneersuniit suliai ilisimasaalu pillugit inuttut qanoq ataqqineqartigisarnera. Taamaattumik isumaqarpunga Laarseeqqap illoqarfitsinnut tunniussimasaa imaannaanngitsoq illoqarfittalu nunarsuarmioqatitsinnut tusaamaneqalersissimanera pissutigalugu eqqaassutissalerneqarnera pissusissamisoortoq. Eqqaassutissalerneqarneratigummi illoqarfitta avataaneersut kinguaagullu kulturikkut illorsuatsinnukartut taamaasillutik eqqaassutissamik uuminnga oqaluttuunneqartalissapput Laarseeqqap kinaaneranik aammalu ACR-ip suuneranik qanorlu pingaaruteqartigineranik. Isumaqarpungalu inissisimaffia torraanerusinnaanngitsoq. Tassami Laarseeqqap tamaani inissinneqarnermigut kalaaleqatigut nunarsuarmilu sumi tamaaninngaanneersut peqataajartorlutik nunaqqatitsinnit inupparujussuarnik ingerlalluarnissaannik kissaassiffigineqarlutik pissangallutik qilanaarlutillu aallakaalersut taamaasilluni Laarseeqqap tamaanngaanniit qungujulalluni isiginnaartassavai. eqqarsaatersuutigalugulu nunaqqatini qanoq angitigisumik anersaakkut pisuunnguutigisaannik qimatsivigisimallugit. Naggasiutigalugulu Tønnes Kreutzmannip taalliaa tigulaariffigalugu Laarseeqqamut tulluartillugu issuaavigilaassavara. Silarsuaq alianaak suna tamarmi nipaallivoq. Makillutit suligit maani tunissutaammat sulinerit qujavunga ajornanga iterluartitaagama. Laarseeqqap eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Qujanaq. Laarseeqqamullu tulluartillugu Tønnes Kreutzmannip taalliaa qujavunga erinarsoqatigiit atussavaat. Arctic Circle Race-iminngaanniit assut nuannaarutigivara ikiuuttartut, piumassutsiminnik ikiuuttartut sinnerlugit oqaaseqalaarsinnaagama siulittaasutut. Ullumikkut ulloq pingaartorujussuuvoq. Aamma nunatta oqaluttuarisaaneranut ilannguttussanngortoq. Tassami inuk imaannaanngitsoq sorpassuarnik pilersitsisimavoq. Aammalu inuk asannittoq misiginnissutsiminik takutitsissalluni tunuarsimaanngitsoq. Arctic Circle Race-imik aallarniisoq Lars Skifte ukiorpassuarni suleqatigisimavarput. Takutissimavaalu inuiaqatigiinni qanoq pingaaruteqartigisoq. Nammineq uagut qanoq iliuuseqarnitsigut takutitsisinnaagatta aamma nunarsuarmioqataalluta. Aammalu piumassuseqaraanni annikigisassaanngitsumik angusaqartoqarsinnaasoq aamma ilaatigut ilinniartissimavaatigut. Pingaaruteqarpoq inuit taamaattut ataqqiniassallugit, aamma pissusissamisoorpoq taamatut eqqaassutissamik ivertitsisoqarnera. Tassami kingulissagut aamma eqqarsaatigalugit uagullu immitsinnut eqqarsaatigaluta takugaangatsigu piumassusermik tunineqarnermik aamma ilaqartussaavugut pinngitsoorani. Tassa arajutsisinnaajunnaarpaatigut uaniilerami. Aamma kusanaq suliarineqarsimanera. Lars-Eeqqap pissusaa eqqarsaatigissagaanni Arctic Circle Race-imi periusigineqartartut ilaat eqqaasinnaavara. Arctic Circle Race-imi taamatut suleqataaneq tassaavoq kissalaarneq, ataatsimoorneq, qiimmisaarneq. Taakku sakkugalugit qanorsuaq angusaqarsinnaavugut. Nunarsuatsinni assigiinngitsuneersut verdensmesteriugaluarpata, olympiamesteriugaluarpata, ambassadøriugaluarpata, præsidentiugaluarpata allaammi kunngikkormiut ilanngullugit puiunaatsorsisarput imaannaanngitsunik. Allagaqartarput, sianertarput, tutsaqartarput. Aaqqissuussani nunarsuarmi annertuuni peqataasarsimagaluaqaat arlallit. Kisianni maani Arctic Circle Race-imi peqataaneq tassaasimavoq amerlasuunut inuunermi sinnerani puiuassaanngitsumik misigisaq. Inuppalaarneq, inuit qiimasut, qiimmassaasut, naligiimmik, assigiimmik inooqataalluni. Tammaarsimaffimmi nunap timaani inuit atorfikkaat allallu kunngikkormiut kikkuugaluarpata naligiimmik ataatsimooqatigiittarput. Soorlu kikkut tamarmik tassani assigiimmik naleqartut. Tassa asanninneq ataatsimut kissalaarluni imminnut inooqatigiinneq, silatusaarneq, uteriissuseq, tamaasa pigivai, inuppassuillu qularnanngitsumik sunnersimavai, maaniinnaanngitsoq aamma allarpassuit aqqusaartarsimasai. Taannalu anersaaq sapinngisamik ingerlattuassavarput. Aamma oqarsuutai, ilinniartitsisutai eqqaamaneqassapput. Qujanarujussuaq Qaqorsuarmut oqaluttuassamut ilanngummat, ilaqutaasut, ikinngutaasut suleqataasut tamassi pilluakutsooritsi. Qujanaq. Siullermik borgmesteri Kasillu oqaatsinut kusanartunut qujanarujussuaq. Tuppallernaqaaq. Ilunnguumernaqisumik tuppallernaqisumillu ilaquttat sinnerlugit Laarseeqqap eqqaassutissiinera Qeqqata Kommunia qujaffigingaarpara. Isuma kusanaqaaq, suliaq kusanaqaaq. Nukappip aamma eqqaasaa Christian Rosingip assut qujaffigerusuppara suliaq annertooq taama kusanartigisoq naammassisinnaammagu. Takorloorpara Laarseeraq taamak peqqunani kisianni tuppalliutigisimassaqigaa. Tassami amerlanerit nalunngilaat Laarseeraq suliaminut imminut pilliutigisartoq annertuumik. Sulisarpoq Kalaallit Nunaat pillugu siumut ungasissumut takorluuereerluni assigiinngitsunik iluatsittumik suliaqartarsimavoq. Suliai takuneqartarsimammata arlalippaalunnik nersornaaserneqartarnikuuvoq. Inuttaata anersaani atorlugu, neriuut pigalugu, uppernerlu tunngavigalugu, imminut tatigilluni suliani aalluttuartarsimavai. Sulianilu inaarluartarneri peqqutaavoq ataqatigiilluni qanilaartumik inunnik assigiinngitsunik inissaqartitsilluni suleqateqarsinnaallunilu ikiuteqartarmat. Maanna pinngitsoorusunngilanga, qujaffigissallusi ikioqatigisimasarpassui. Nammineq nalunngilasi kikkuususi. Nukappip eqqaareeraa soorlu apussuarni aallarniisuullutik nuannersunik misigisaqartitsisarsimapput. Taassuma kingorna maanga Sisimiunut pigatta Arctic Circle Race pinngortippaat suliaqarluni, suleqateqarluni. Soorlu Nukappip taanna ersersaraa. Aamma ukiorpassuarni suleqatigisimasaa Claus Zeefeldt Møller, uummammik pisumik aamma uanga qujaffigerusuppara. Piffissarujussuaq atorsimavaat. Imminut pigatik siunissamut iluaqutaasussamik pilersaarusiorlutik sulingaatsiartarnikuummata. Neriuutigaaralu suliat ingerlaartut suli iluatsilluartumik angusaqarfiujumaartut nuannersumik. Eqqaanngitsoorsinnaanngilakkattaaq nunani allani soorlu Danmarkimi, Amerikami attavigalugillu suleqatigisarsimasai ataqqinnillutik Laarseeqqamut qujamasuttarnerat nuannaarlutik ilisarilersimammassuk. Nalunngilara aamma ullumikkumut naalaartut. Taakku Laarseeraq eqqaassutissiinera tuppalliutigigaat nalunngilara. Tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit kissaatigissavara sumiluunniit ataqatigiissumik kaammattoqatigiilluni, ataqqeqatigiilluni, suleqatigiinneq aamma ingerlaarumaartoq aamma angerlarsimaffinni. Nunarput piorsassagutsigu suli piumassuseqartumik immitsinnut ikioqatigiittariaqarpugut. Immitsinnut pisariaqartippugut suleqatigiilluassalluta, ilaatigut sapiisertarluta, takutitsisarniassaagut, akisussaaffilimmik tigusilluta. Taanna pisariaqartippaa Kalaallit Nunaata. Qujanaq periarfissaqarama taamatut oqaaseqalaarnissannik. Qujanarlu maanna maani najuuttusi. Tuppallernaqaasi. Sunut kikkunnullu tamanut ajunngitsunut kissaatingaarpassi. Tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Qujanaq. Aap, isumaqarpunga innuttaasut taamak katersuuttut amerlatiginerput iluatsillugu Lars-Eeqqap suliarisimasarpassui kingumut nuannersumik eqqaallutigit pingasoriarluta hurraarutigilaartariaqaripput. Lars-Eeraq, suliannut uagutsinnullu tunniussannut tamanut qujanarujussuaq. En, to, tre. Tassa Aasianni ikiuuttartut piumaffigineqalaarput maani assiliseqatigilaarumaartut. Taava tamatuma kingorna tassa Taseralimmi kaffillerneq ammassaaq, tamassinnullu takkuttunut qujanaq. Naa, ilagut! Kampimiipput! Kampimiipput! Arctic Circle Race. Arctic Circle Race. Arctic Circle Race. Arctic Circle Race. Yeah! Tamavissiaq.